punya papa telatin nih. Tuh. Contohnya ini, ayo kita cobain. Enak. Enak nggak? Rasa apa, Kak? Kak. Enak dah. Ada macan atas. Itu apa, Kak, yang dibawa, Kak? Ini putih-putih. Ini macannya. Kita potong atur. Nyam nyam nyam. Enak. Mau bikin kan enak. Enak. Enak ke bawah. Aku mau kemana? Aku kuda punya boneka. Ini mau kemana ini?